Hello guys, joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai nai, tini yo khe chung nrao nai ye nuh khna, jang chini achu tong ou, khe chini achu SK Msa, bung bai khe ye Kaubru literature ni kau no tui ye sisa kauma salai nai tini bo talk show wo. Khe borao khe tma tma hing khe chung si ou, chini achu no joto no si ou, keha Kaubru ni khe le literature ni mpha ba soi kha khe thing yo le bung se poila hing ye chung samai ou. Khe abo ni baoh panda wo bini mkhu ndui khe ye tini yo chung nrao ni buskang wo sakhouh ye khnari yag naima choung nai. Hing khe abo ni baoh panda khe ye nrao joto video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tong di, abo asing khe nrao kaham khe khna ye bchi mai nai. Khe tini yo salai naima le bo no literature, Kaubru wo le poila boi soi yagmo le, boi chung soi thing yo le sbo le skang raisa phi, akhe buktui borsi rao nching yo abo rao no siri yag nai baoh panda khe ye tini nrao ni buskang wo achu tong ou. Khe achu no poila wo Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham risa ou. Khe bari khe ang pho no khakchang ou, tini yo aini buskang wo achu no mai ye. Hing khe achu poila wo chung simchumo khe, chini je Kaubru pho keha bo chini mma ni kau, hing khe joto keha jati tong khe literature tong, abo chung joto no si ou. Himba arpho soi kha abo dei boi, abo jama rao khe chung nai ye naiha sing khe, taoh ni chraiha rao ba houhgra zagra pho no ongthou si ya ba le gbangma si ya tong ou. Khe sisao yama se bang kho nai ye ma choung ou. Khe boi mchong le gbangma soipai yagmo tong ou, saohthaih ye soi tong le tong ou, himba pho abo no saohthaih ye pore nai se kroi khe ye ongkuh ye tong ou. Abo ni baoh panda wo tini yo chung silai naima khe, ba chung simchumo khe, buktima boi rao le buktui borsi nching yo raisa yag phi, akhe Kaubru boi soi thing yo le Kaubru ni je mchom soi thing yo le buktui borsi nching raisa ye, akhe sbo le skang raisa phi, abo rao no sisa nini mkhu nching yo khe chung simchu sisa sa ye khnari khe ham. Kaubru ni boi mchom raisamo le, tei phuh wo chung Bible ni kau bang wo khna dei. Gordon ma Gordon pha hing ye tini bo khe hing ou. Harry Jones bai Helen Jones brao se Kaubru ni literature le poila raisa ou. Abo Rama ni kau hingma boi soimo bai. Abo ni yakgu wo khe chini Phola Ongnai Brao Kumar, akhe Phola Ongnai Kripa Mohon. Brao se abo Bible literature soimo bai bo pho raisa ou. Abo khe Bangla khorthai bai. Abo ni bo khe skang rao rchamung boi, kau skang rchamung boi ni tui khlai ye soimo bai, Roman script bai khe ye literature raisa ou. Abo rao le buktui borsi yo klái? Abo khe Khristo borsi 1958 wo. 1958 borsi. Abo khe Roman khorthai bai khe ye, Gospel rchamung, Christian ni rchamung boi no Kaubru bai khe translate khe ha Kaubru skang no. Abo jing khe tele pa Roman script bai no tele soilai tha ha. Bo se boi khe ye joto pore maimo, joto snumaimo khe ye soinai le, brao ni khubui yo le tele soimo asuh no ya. Akhe soiphi pho no magazine ni rao wo newsletter khe publish khe di hing ye khe di rao wo soilai ou. Are pho chung abo soimungma no orthography hing ye, spelling khamungma hing ye keha norm, standard, bsa bondi thir khe kai ye, choungphuh ye, rai ye soinai le, nuh ya kho ang le, tang ya wo keha no pho. Abo mo ye se Bible translate khe ni phuh wo, aini khamung mosto khe gulma chá ye ma tong ou. Brekhe kauthai khamo, spelling khamo ba, brekhe kha khe joto pore thing yo pore thaonai, brekhe kha khe grammatical ni rule bai bo thenai, brekhe kha khe pore thing yo pho khaukchu ya ong nai, khe bchi ni lai nai. Mami bangma kau solai solai, kauthai solai solai ma rao pho, abo poremo bai se, kauthai khamo bai se, Juda khe mchi ri nai nang nai. Abo rao no choung ye grammar hing ye kauthai khamungma, akhe kauthai songmungma, abo no choungphi ye ma tong ou. Abo no se An Introduction to Kaubru Grammar hing ye ma rai ou. Khe abo ni loge loge no kaumung ni kalam pho ma rai ou. Khe je taoh wo nung sa thanngma chung wo kaumung ni kalam hingmo boi chung. Bo soimo le bo tei borsi ni yo raisa. Kaumung ni kalam no soimo le Khristo borsi 1978 rao jina rainai sara ou. Are pho boi dei khe ye baihkhouh ri maimo le 1980 bsing yo se publish khe ou, abo cyclostyle bai se, abo print khe mai ya, rangkha puja kroi bo ye. Abo se, abo ni borsi broi yakgu wo khe H D Bongma hingnai bung se, abo aini manuscript no bung ni je ri achai ye printer so print khe ri ye baihkhouh ri. Arpho publish khemo le 1980 chini ha kau. Hing khe abo ni khuiphi ye pho taoh wo je nung kaumung kalam ye samo, hing khe bo taoh wo je nung samo dei ha sing khe 1978 ni ching yo raisa ye 1980 yo khe publish khe ha, himba pho no proper publish le ong ya, naithao mchang kaham khe ye print khe ye publish khe maimo le ong ya, pho publish le khe phi ya kho. Hing khe abo ni khuiphi ye, abo ni yakgu wo 1980 borsi ni khui ye tre nung sasaoh wo khe boi soimo rao le tma tma tong? Bible translate khe nai nangmo tong bo ye. Nang Bible le keha ya knoi ya gbangma brouh se pore nai. Khe borsa borsi ni thaoh ya khe borsi borsi se pore nai bo ye. A kauthai songmo, kauthai khamo, abo no naithao mchang gothemo. Akhe English bai hing yo morphology ni pattern. Butui de ong khe grammar ni niyom wo ktha. Abo no uaingsouh ye rai ye zai ma khe ou. Abo zai khepaimo, khemo no khe 1996 wo se publish ma khe ou, An Introduction to Bru Grammar hing ye. Abo bai se, abo ni format bai, abo ni orthography bai se Bible pho ma tuikhouh ou, khe tre tre boi phehpheh soimo pho abo se thim khe soi thanng ou. Khe bari khe khakchang wo nrao khnamai khna, taoh wo chini achu je sa ye khnarimo khe boi mchong tau tau khe soimo le asuh le bangthaih ya khona, are phi pho no boi mchong state state khe naima soimo. Abo dei ma le bini thing yo gbangma tong ou hing ye khe ang bsaoh pho no nai ye nuh ou. Chung taoh wo bo video snam ya kho ni skang wo pho, chung suthai ni pho no manai laimo se, bung soimo gbangma, mami khe chini achung kau no sa tha sing khe bari khe ye brouh srang bung khe, state phang sni. Abo khe mi taoh wo asuh wo bini borsi no chung sa ye tha sing khe, taoh rao wo, taoh suh borsi rao le bung le, bodei khe ong tongnaima le bini fit ong ya dei khe ma nuh ou. Are ong phi pho no tini lasing ye pho bung je thing yo tong pho boi mchong se yak kaoh ya khou. Akhe soi kha bai se kaohlai mai ya kho khe ye ong ye tong ou. Khe abo dei khe ye je bo Bible tuikhouhmo, khe Bible tuikhouhnaiha ye pho no chung nung no sning ou. Hing khe abo ni khuiphi ye taoh je nung sa ha 1980 ong ha sing khe Bible publish ong ya kho ni skang ni boi mchong kaumung kalam ong ha sing khe 1980 yo publish khe yagmo. Hing khe 1980 ni skang wo le chini Bru ni ong ye ba soinai Bru baithang so khe ye soinai rao le keha suh bai khe soi yagmo boi rao nung simo le tong de tong? Tang jora wo le ang chung souh ye, naisouh ye nai mi. Ang ma ya dei khe no ma tong ou, aini bkha wo le. Bo se keha suh knoi suh, bsai biya soi tong pho, abo le ang sipai ya. Ano khe nrao khna khna, Kaubru literature no raisa ye rinai khe boing jati se, abo rao khe sai, tai pho je sa ye thanngmo, brao se keha Isor ni lama dei yo khe hahkhlai ye, poila wo Bengali script bai soi ou, himba arpho kauthai le Kaubru no. Abo dei khe soi ye brao se raisa khuinang ou, abo ni yakgu khe skam rao. Bo je gospel song richamung no Kaubru bai khe tuikhlai ye brao soi. Hing khe abo ni yakgu ching yo khe chini achu bung yak rom ha 1980 borsi ni ching yo khe Kaumung Kalam hing ye soi naima boi no bung raisa ye, arphuh ni ching yo no keha Kaubru literature, Bru baithang bai so khe ye soi yagmo, abo borsi ni ching yo no raisa nang khna ye ma choung ou. Hing khe taoh wo jora wo nung boi steh pho ong ha, akhe ktor pho no ong ha, jepho nung soimo pa ha, jepho nung boi soimo ha sing khe Bible pho ongthou, jepho no ongthou, joto suh la sing ye chung suh rao so kam dei khe ye ma tong ha, abo rao no sisa sakhouh ye na. Abo rao no Bible ni krungmo boi, akhe secular ni boi, abo la sing khe poila wo soimo khe Mark's Gospel ni commentary boi soimo tong ou, abo pai khe Kaumung ni Kalam no ha. Abo pai khe An Introduction to Kaubru Grammar hing ye English bai soimo ha. Khe abo pai khe, tele bo, abo Introduction to Kaubru Grammar no taha nai snam ye abo samphung kha wo sai khe bo thisuhma tong ya, abo taha snam ye, taha nai thung ye, se mang nangmo ma tong ou. Abo Khristo borsi 2010 sing khe, tre nai thung ye soimo khe, Analytical Study on Bru Grammar hingmo boi no se soi ou. Abo loge se tabo, Bru Migma, Bru Lab, boi saste, khe phrungnaiha hing boi saste, akhe kau baha ongmung ni sithai tunaimo hingmo boi saste, khe abo loge wo bo, Ayuk Sungha ni Salbona bai tangmo hingmo boi saste, khe abo loge wo History of the Bru Bible, Bru Bible ni ksung kautma hingmo rao. Abo khe chini Christian rao jeba samung wo, kuarenung wo tuithemung boi, juda juda samung ni tangmung hing ye boi, Bru abo boi rao soimo tong ou. Khe abo ni khubi le tele, bo poto kautma hing ye, poem hing ye, poto kautma no steh steh khe sasu ni soimo tong ou. Akhe rchamung pho sasu, keha khe bo soimo tong ou. Abo khe kaha, deima, kaha deima rao. Abo dei rao na. Boi chung kai ong ya pho. Khe te gbangma, hing khe kha, soimo rao le tong ou, abo boi chung kasu ri le pai ya pho. Abo taoh wo aini laptop ni computer wo chaha chaha ma rao se ongpai tong ou. Taoh pho no pending ong tong ou, paisouh ya. Abo no aini bosi jora ba, bosi ni sal jora ba, abo no complete ni kari nai sanai ya bo le. Are khe tong ou na, abo le. Do khe bari khe khakchang ou, taoh wo je bung simon jora, je bung muito tongmo jora wo se bagra hing pho, soinaiha hing pho, naiphi ya khe pah muito tingpai mai ya pho no ongphi mai ou, tre pho no tongmai ou, je bung samo ni slái pho no tre gbang pho no tongmai ou bini thing yo. Khe basuh jora wo khe ye bodei soikhreh bohkhreh rao no tui ye sleh ya khe tongphi maimo ba. Bo ba literature wo nung sasaoh wo bkha boi rikhaohmo de, mare khe keha suh no nai ye kha bahchamo ni tati yo de, bodeima haba wo asuh so khe saohtaihphi, abo rao no pho sisa sa ye khnari. Abo khe aini bkha wo mosto khe khasku thanng ya khe ye bui tongmo tong ou. Mami chung tanglai song pal bai khe ye tanglai phuh wo keha keha aini tang song pal rao khe, ang Bru le tre achai chu ya, kau le ai ma bo kau buchu ya, kau bo kai ya, ang le tre Hindu ni kauma msao wo tre para achai ma khe Bru le achai ya hing ye rao tongmo bai ye. Abo khe ang khaphang wo bade ma souhphai ya aini khaphang wo. Kau Bru no buktui ni chuhmo, akhe kau kamo, akhe kau thoi thangmo no mthang ma khe aini khaphang wo bai khe mchumo tong ou. Abo taoh tho abo ang je ang simon jora wo, je ang rungmo jora wo kaya ye pho. Abo jora pho tani satro rao no, taoh MA pore nai, khe BA pore nai, high school pore nai, akhe pore thaoh ye tongnai, joto no pho Kaubru no Je ang rungmo simo jora pho da soi khui na ma bai khe mchu ou. Ang pho se ang boi no le state ma tei pho thaoh ya khe soima tong ou. Je mha dei ya, mha dei khe pho abo, brao ni thing yo abo klái ri di mai no hing ye, chung ma soi nai. Hing khe nrao khna khna, mani bo panda wo bung asuh khe saohthaih ye tong, abo rao no pho nrao khna ye mchimai khna ye ma choung ou. Hing khe bo ni bsing yo pho chung sa ye tha sing khe taoh wo chini young age ni generation, taoh ni generation ni chung juaima rao pho chini achu saohthaihmo dei khe tini yo nung bai ang pho saohthaih ha sing khe chini Kaubru literature being bai nuhkhouh ya khou ba asuh saikhouh ya khou khe ong ye tongmo rao no tre taohsa nuhkhouh rimai wano, akhe saikhouh rimai wano hing ye ma choung ou. Khe abo ni bo panda wo nrao ni choungmo nrao bu comments dei khe ye salai di. Brekhe ye chung literature wo mkha ri yag nai, ma khe yag nai, abo joto suh rao no. Khe achu tre thaiha kau, taoh wo lasing ye pho chini literature tong phi pho no kroi dei se ong ye tong khou, ba asuh pho being bai sikhouh ya khou. Khe bodei ma rao no tuisa yag nai ha sing khe, ba chini literature no chini kau nangmo nangmo kau houhgra, akhe tre bangma abo dei kau, kau bsa abo dei tong ou. Abo dei rao no tuisa ye drao ri ye tong nai ha sing khe, taoh ni juaing rao, ba taoh ni snung ye tongnai sikhla sikhli rao le, ma jama no haba lai ye tang ha sing khe hamnai nini choungmo dei yo. Aini choungmo dei yo le, taoh wo chini literature no churi tuisa khe, ang sa le churi tuisa mai ya. Khe nung pho nung sa le churi tuisa mai ya. Abo no, pal ong ye thanng ha khe tanglai khe tuisa mai ou. A pal ong ye tanglai ma le tma hing khe, chung seminar cum workshop, seminar cum workshop no chung betha khe nang ou. Abo khe chung Kaubru ni kauthai tui tui kaya ma tong. Buktui buktui le chini Kaubru sob boi Kaubru kauthai kma ye tong, maisi ya tong. Abo no thum ye snung le nai, mchi le nai, sa le nai, abo bari nang ou. Amo no seminar cum workshop no khe abo juge ni ma sa ou, je khe ma sa ou, jeba thoh no ma sa ou, chini bini thoh tongma no le. Ano ang keha example ri nai, chung bo ni sa le khe mchi le ya mo. Chung keha borai bang no khe, ma hing tamo, yao ser mi hingmo, kongbai mi hing ou. Akhe school rao mi hing ou. Akhe abo ni ma chung samung chá ya khe buli thanngmo khe gong chá mi hing ou. Khe abo ni ma chung bo exocentric compound word de, akhe, complete de, partial de, duplication word hing tong phi abo. Abo ni ma rao de, abo de rao no chung, bodei khe workshop khe ye snung le khe silai mai ya. Abo no bo WhatsApp rao wo soi le abo no le kari mai ya. Abo no khula khuli sa le se chung class dei khe sa le khe mai ya. Are khe abo ni phuh yo class dei yo sa le mo khe chung practical khe bsa ni nokna pho tete nokna pho chung, ba, kthouh ye pho chung sa le mai ou. Abo ye jepho workshop bai seminar bo no khe khe se chung ang keha kauthai phamo no pho joto bai bo no chá ou hing ye, hing khe abo no ong brao ye, abo no joto no sai khe abo se joto bai ong brao la nang nai. Are khe ang thaiha kau example ri nai, ta ang climate no ang mung pha sal hom hing ye. Khe abo ang sa phamo se, seminar cum workshop khe ye abo tma bai sal hom hing pha, climate no tma bai sal hom hing pha. Akhe weather no tma bai ba hom hing pha. Abo ni bujai nai sa khe, brao mchi nai. Khe bo bujai nai mane ang sa pha ya, are khe, boi yo aini jesi, soimung wo soi khe, nrao pho accept khe mai ya nai, pho mchi ya nai, lam pho mchu ya nai. Abo no chung mchi le nang. Khe thaohsuh phuh wo ang sa sanchumo khe, New Zealand ni sai rao, aye se Kokborok no snam snung ye, Kokborok ni Bible translate khe ye tuithe tong ha sing khe, William Carey le ma England ni brouh phai ye, 12 language bai Holy Bible pura tuikhouh ye ri tong ha sing khe, brao le London le, uaisa kau sanai pho kroi. Sai rao le mma-mpha pho pa sai se. Ang pho snung ye nai se rao le mai tong ou. Khe New Zealand ni phainai Brian Kesik bo mpha pho sai se, mma pho sai se, aro para wo tre phang se, thung chá snung ye tong ou pa, sai kau sa ye, tongnai rao soh se, aro kau bo hing the bo sa ni kroi. Abo tong da wo se aro phai ye kau bo snung ye la tongnai khe. Ro chini mma-mpha pho bru, akhe chini para tongso pho bru, chrai pho mai chánai tui nai hingmo pho chung bru kau, kau bsa se, tongsa bi phainai rao, torsa bi phainai rao ong ye. Snungsuh ye MA, BA pass ong thanng khe, kau bru mai ya khe, kau bru snungsuh ya thanng khe, abo le brekhe ong nai, abo ye sai rao se snungchu ye, snung ye na tongnai khe chung le, chung bru rao educated rao, sini rao le, nang chung le snung na mai ya khe. Abo le sani bru no chung neglect khe ya mi ya. Sai khe mchi ou. Sai rao le brekhe important ri ye, bini jati bhasa no tuisa ma khe ou. Chung le sani brouh ong ye, sasa ni kau no tuisa ma, ma mi important ri ya khe, dam ri ya khe. Brouh thang bai ni kha kha wo di nang ou, bo no mchi nang chu ou. Hing khe tre asuh somoi la ya, chini achu no taoh pho no bari khe somoi la ha, khe tre sisa kathaohmo sung ni chumo khe, literature bai jati yo krungmo le tma, akhe literature wo haba naha sing khe jati keha ni baoh ye tma jora wo chuhmo tong? Literature se brouh ni rangma. Mami literature se keha kau. Abo kau se rangma. Kau khe rangma mai ya. Tao chung no being kau chung chiya ma sa khe chung thor phung ya. Tao chini kau bai khe chung slehma ktor ma tha di khe, being lung sa phai ou. Ade ha, member kaham de tong cha. Tei bung samung tangmo le khakchang ha le hing khe, khakchang ye ma tong ou. Abo kau wo se rangma tong mi, kau wo se phaing tong mi. Abo kau no chung tuisa ha sing khe jati yo bkha tre thangmai ou, gyan pho tre thangmai ou, akhe chasa thangmai ou. Kau kroi khe jati le bahchamai ya, thangmai ya, phaing pho kroi. Being kau je suh snung ye nung doctorate, linguistic wo doctorate mai tong pho, nung being kau bai le kuno din jati no phrungpai mai ya. Phrungpai mai ya, hamai ya. Kathaoh ni pho phrungmai ya. Mami nung dei mai nai le, bru se le, jat wo baoh khol pho tongmai ya. Nung sani kau no develop khe tuisa ye nung, chari ya bai soi ye phrung thanng khe, rzaphuh wo baoh kurbroi le bchi nai bang thanng nai. Rzaphuh wo baoh kurbroi se, literature ni brouh ong ye bahcha thanng khe, sani kau bai, snungmo bai, sani kau bai khe bchi nai ba, sani kau bai bchi nai thanng khe. Jati phuh wo, jati yo, rzaphuh wo khrouh khol, khasinai mo se le, khrouh kurbroi khasinai khe se, abo se te haba kakhouh a le, bo no se choungthai. Khe bari khnathaoma khe sa ye khnari ha, taoh chini achu bai khe ye literature bai keha jati ni bsa jora wo samung chuhmo tong. Akhe literature bai yo jati no brekhe tuisa mai, abo joto suh taoh wo sa ye khnari ha. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo tre asuh somoi banglai man khe ye nrao baha brouh le chini achu bai malai mchu ye tongnai pho no tongnai. Khe abo ni baoh panda wo taohsa je brouh bkha yaphaih ye malai mchu ye kauma kaham ba kaukti kaham lamchu ye tong mi ha sing khe bung bai krunglai ye tongmai nai ba bung bai silai ye tongmai nai ni baoh panda khe ye chini achu khe yo taoh sisa sini mchu phi ou, nung taoh so so tongmo le buktui para wo phi, akhe ma samung rao so khe phi ye tong, abo no sisa sa ye khnari. Ang tongmo para no khe Khakhomthai yag ou. North Tuisama ADC village ou, Doja Bazar ni burkong wo, kilometer 2 chálai ou Doja Bazar bai. Aro tong ou, taoh wo ang tang tongmo le, bo samung hing le wang le kroi, are pho, literature no no ang phaising ye tang tong ou. Akhe abo loge wo ang school state ha khe ye Grace English School khe pho khusa ye tui tong ou. Abo khe taoh wo class 5 jora wo, abo khe Khristo bosi 1916 yo establish khe ye, tui sa ye phai mi. Khe nrao srai srai khnamai khna, tai phuh wo je samo, current thanng thanng mi sisa bo ye kau paisuhmai ya, are pho no kau kroi kha, asuh khe nrao mchimai nai, taoh wo bung buktui yo tong, akhe tma khe abo bung sa ye khnari ha. Taoh wo bung tongmo khe, Khakhomthai yo se, bo khe Dosta Bazar bai, kilometer 2 asuh chouh se chálaimo, Tuisama pho hingmai ou. Khe boro se bung khe tong ou, nrao bung bai malai mchu mi ha sing khe, nrao bung bai malai mai nai phai ye, bo para wo, Khakhomthai para wo phai ye, chini achu SK Msa ni nouh buktui yo hing ye chih ha sing khe, sa ye ri nai bangma tong nai. Hing khe abo ni baoh panda wo tini ni video le basuh no ongsi thou, khe nrao joto je video no raisamo nching kathaoh ya jora nai ye tongnai rao no nrao joto no bari bari khe khakchang ou. Khe bodei khe no tre buskang wo pho nrao channel no phaing rikhruh ye, channel bai pal tong ye, nrao bodei information kaham kaham rao video nai ye tong di. Khe tini ni baoh le basuh no nrao joto no tre waiha khakchangmo yaphai ye tini ni video boro no pairi ha, joto no khakchang.